itu agak lonjong, itu kepalanya itu agak kecil. Kecil betul, tambahin lagi kecil betul. Lagi, iya, coba gabungkan, kasih satu. Ya cukup sedikit, bundar, pakai telapak, kasih bundarnya. Ya, udah lengketkan. Iyalah, kepalanya lah, kasih satu, baru diginikan lah, ginikan. Satu begini ya, keliling sebentar mukanya ya. Udah bikin sayap. Si bundar itu sama kan ratanya. Ekor lagi dikit, taruh di bawah. Ini ekor dua. Lain warnanya itu, warna merah ekornya. Warna merah. Warna apa itu? Ungu. Ini ekornya. Ya, baru bulunya. Di bawah kasih rebah begini nah garisnya. Garis ditarik dari atas ke bawah, bisa ditekan betul, robek itu kalau ditekan betul, asal kena aja begini. Ya tarik, tahan ini, tarik. Ya sudah begitu garis-garis ya, terus udah pasang ekor, garis dulu ini sayapnya lupa tadi kok garis. Tipis aja, masalah ada. Ya gitu begitu ya, 3 aja sudah. Sebelah lagi belum bikin makan, sudah 1 kali sudah. Kita masih pinggirkan ini, pasang ekornya. Masih kuat, atasnya tekan, masih rapatkan di kuning. Ya sudah, bikin mulutnya warna ungu. Bikin mata kecil-kecil.
pasang mulutnya tuh. Mulutnya begini besarnya. Itu apa itu? Mata kan? Samping kiri kanan dia. Salah itu. Salah. Matanya di samping sini. Sini sama sini. Ya, situ. Pulang ke bawah sini, pulang ke sini. Sini aku tunjuk sini nah. Coba. Matanya di sini satu, di sini satu. Nah, ya situ. Dorong aja ke dalam, kasih rapat, kasih masuk. Oh, sudah. Satu lagi matanya. Ini, ambil ini. Tahan burungnya, kepalanya tahan, kepalanya. Ya, mulutnya. Angkat aja burungnya, angkat burungnya, taruh di telapak tangan. Ya. Awas, ekornya patah itu. Ekornya patah, angkat. Ya gitu. Nah, pasang mulutnya. Mulutnya tengah-tengah sini, nah sini. Nah, situ mulutnya. Rapat geran, dorong ke dalam. Awas, ya sudah. Lihat. Lihat. Gini kan, taruh di telapak tangan. Di telapak tangan, terbalik. Taruh di telapak tanganmu. Si baring. Ya. Coba lihat. Sini.